Montri J Bikash Debbarma. Asol khe bo khe tok bukur phalnai no ba yang je khnama mote khe. Bo tok bukur phalnai no bini sobab, choritro, kando, giyan bai bo amo bai mwchango. Bini bukhuk twi tai kunu kok kaham sini expect khaimya. Tangwi hwnkha khe bo hwnkha khe tok bukur khubui bahan o bini thaguchong ai Bangladesh phainai no charwi bo khe bekereng warnai. Bo se kwpalo tongwi kunu mote khe montri manjakha hwnkhe tai se number one hwnkhe bo sikhok. Sorkarni Tiprasa hamkraini bagwi je rang phaimani khogwi chawi waisa kap ma kap kha bo. Abo to norok bebak nukbai kha da. Bini bai kunu certificate rwna nangya. Hwnkhe tabuk khogwi tongmani siyalno bandari songjakmani, a bandari pod da thangno hinwi wansarokno khuji khainani bagwi o Bangladesh ni bua doctor, Doctor Manik Saha Chief Minister rok khuji khe tongwi o khoknani lama tai kisa bari da mano hinwi se bo hakhe kok sawi da. Khok di babu nwng khok di, kaham kwrwng rang gwnang ni, nini mungwi petrol pump phaikha, nwsajwk mungwi dalan kotorma tisakha, nwsajwk khe tabuk drugs chawi rehabilitation center o nwng jeswk khok di, jeswk Tiprasa mungwi hamya sadi, nwng aswkno mor khe o khanai ni abo muitu narwkdi. Bo kaisa Christian borok se. O montri pod no tonnani bagwi bihikno twlangwi Matarbari khulumwi musuk swngwi thwngwinai o tangkha miskini phota phulugo RSS ni cham changwi pap aji tongo pap. Tiprasa rokni kuno borok tabuk tai kaisa gan swnam laikha BJP no vote rwdi manthai manani. Modi ji no vote rwdi Tiprasa ni hamkrai no manani bagwi rwkha bwle 18 sorkar tukha. Haini teisa tukha, tau phano tangwi twi phai manya sa hamkrai. 125 amendment bill, direct funding, ADC o, additional land rights, amoni khobor khe saya. Borok Tiprasa bai Tiprasa no walai ri bulai ri nai, tabo 28 ta seat tubui borok bo dokhol khaina bo. Borok dokhol khainai ADC. Tei khobor chalai nani sikhok rokni oro khainai abo camp swnamnani camp. Wansa rok no khe bom tang khainai chusru nana dai bupha songnani bagwi. Nongni o soman bisingni nong thani omo kok kwchangma muchungo. Borok tabuk khe kaisa tamo scheme kar kha, tribal royalty no 25,000 khe rwnai nwng BJP phaidi. Wak ma tham, ma tham rwnai nwng BJP phaidi. A wak, a 25,000 rang bai se koitin chana ba. Chini manthai, hani rights, direct central theke chini oro rang phaina nangnai. Hakhe se chini area develop wngnai. Kumun dophani area naidi. CC road, black top, kwbangma infrastructure, jemon school, college, chini ADC o, super aboni provision kwrwi. Class 5 jora primary education jora se chini educational rights rwjago. BTC no thang naidi, up to higher education, higher secondary, college level, chini Bisramganj hai jaga. Sipaijala district headquarter, college kaisa ban kwrwi, buini dophani area naidi Bishalgarh college tongo, Udaipur college tongo, Sonamura college tongo, joto bongni borokni area o khe college tongo. Chini o Chorilam kendro o Eklavya hai pani school kaisa bono tubui phaimaya kho. O borok rok bai, o BJP rok bai se tongnai. O je BJP khai tongnai Jonojati Morcha ni mang mano petrol pump khe kathua gari kakai bui lainai, abo bangmano hamni mano hinja. Nuk khabla ang bongni tongmung. Tang phainani mane uaro rang chalainani, iyaro rang chalainani, amo sara tai dophani yok samung ni bagwi. Even BPL card porjonto kaisa bo nini bong sorkar tongmani ulta borok niji se nalaio. Rubber bagan tongo, kheto tongo, hai phano BPL o je porikrito kwrwi, rang puisa kwrwi, a borok rok khe riya. Tang jage BPL card khari jage bono 3000 rang manai. Kya bini rasa bono ri maliya, je bo ma maliya tabok. Omo se kubui basok. Ang khe bisi kok sana thangya, sini oro.